Внимание! Начинаем торжественный парад, посвященный Дню Победы! Коронавирус чирӗ сарӑлман пулсан ача садне ҫӳрекенсен парачӗ Шупашкарта кӑҫал 6-мӗш хут иртмеллеччӗ. Ытти ҫулсенче вӗсем пурте хулари пӗр-пӗр лапамра пуҫтарӑнатчӗҫ. Кӑҫал вара ача сачӗсем ҫак пулӑма хӑйсен территорийӗнче йӗркелеме йышӑннӑ. Ача-пӑча садне ҫӳрекенсемпе вӗсен вӗрентекенӗсем пысӑк мӑнаҫлӑхпа тата яваплӑхпа ҫак мероприятие хатӗрленчӗҫ. Ачасемпе вӗрентекенсем пӗрле стройра утма хӑнӑхрӗҫ, хӑйсене тӗрӗс тытма тата куҫма вӗренчӗҫ. Паллах, пӗчӗкскерсене ретпе утма та, мӑн аслашшӗ-кукашшӗсен портречӗсене вырнаҫтарнӑ планшетсене йӑтма та ҫӑмӑлах мар. Анчах чи пӗлтерӗшли – ачасем пӗчӗкренех вӑрҫӑ хӑрушлӑхӗ пирки, аслӑ ӑру паттӑрлӑхӗ ҫинчен пӗлеҫҫӗ. Ветерансен пӗрлешӗвне ертсе пыракан Александр Жаров та хӑйӗн тантӑшӗсене ҫакӑн йышши пулӑмсене хутшӑнма чӗнет. Хӑйсен участийӗпе кунта кӑтартса параҫҫӗ, что вӗсем яланах, мӗнле каламалла, вӗсем йӑла-йӗрке тытса пыраҫҫӗ, стройра тӑраҫҫӗ яланах вӗсем. Пурнӑҫра активлӑ позици занимать тӑваҫҫӗ. Ҫавӑн пекех хӑйсен примерӗпелен ача-пӑчасене малалла та примерсем, лайӑх примерсем параҫҫӗ. Вот, професси суйласа илме те вӗсем питӗ пулӑшать. Ҫав ветерансем ҫакӑнта килсе хӑйсен примерӗпе кӑтартни. 116-мӗш ача садӗнче Ҫӗнтерӳ кунӗ умӗнхи йӑла та пур. Ветерансем валли вӗсем хӑйсем чечексем ҫитӗнтереҫҫӗ. Вӗсене вара парада курма килнӗ ветерансене парнелеҫҫӗ. Ҫитес ҫул каллех мероприятие пурте пӗрле ирттерессе шанаҫҫӗ ача садне ҫӳрекенсем. Ҫак пулӑм пурне те пӗрлештерет-ҫке. Воспитательсем юрӑ-ташӑ вӗренеҫҫӗ, ачасем стройпа утма хӑнӑхаҫҫӗ, ашшӗ-амӑшӗ вара капӑр тум ҫӗлет. Сӑмах май, ҫак проект Раҫҫей шайӗнчи конкурсра «Пулӑм туризмӗ» номинацире палӑрнӑ.